Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibod ito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio 1. Iti fan page nga Dear Manong Nemi, amasarangan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lombot West, Talinga, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kanadto di pagayam niyo ni Manong niyo ang Nemi Ruiz, kumapkablawag ito ng baga bigat, ng baga aldaw, ng baga oras, kada kayami nga sa kapada. O kumusta kayami nga sa kapada, sabi ko at dati manen, amin. Kahit gaman tayo, kiniapo Diyos, tinarabay na tayo, iti kadagiti na napalpalabas nga oras, ken ka dito. At nasilpuan ti biyag tayo, kat sabi ko tagtultuloy iti panang tarabay ni Apo Diyos kada tayo. Tapnuin tayo mga anungen, dagiti pagribangan tayo. Tagserbi ken kuha na, ti manang ipateg ken kuha na, pag-ipateg, panang ipateg tayo, ti padatay nga tao, akas ti panang ipateg tayo, ti bagi tayo. Pag-share ti programa tayo sharing, laglagpin nyo neta, ag-share tayo, tadna ka na tayo. Kaya adagundaway yung agbuya, adamagundaway yung mag-share ti programa tayo. At padahanan niyo papagayam. Di pagkasalita ni Jimmy nga napoluan, Siman. Yan, Siman luloko nga ta. Sagudain nga ti surat. Di pagkasalita ni pagayam tayong Jimmy nga napoluan, Siman. May kapat nga tayo pagpilian para iti panakapili ti best letter of the second week. Iti bulan ti June. Dear Manong Nemi. Ubingak pa'y idi tamagusgusto akon Manong Nemi ti papa nagtaray-taray iti kadaratan iti igid ti baybay. Ubingak pa'y nga magusgusto akon Manong Nemi iti aglangoy. 5 pa lang titawin ko Manong Nemi di masusuro kunti aglangoy. Nagmayat ngamin Manong Nemi di makiayayam ka dagiti palon ko nami nugasta nga saan nga nadawel. Taluyon ko namin no talaga nga nadawel tayo narikat mo nga labanan. Yung naging maskid din, nagmayat kid din, nagpisaw-pisaw, Manong Nemi pumatok, bumasad, lumungaw. Nangruna dito lugar mi, Manong Nemi, kat talaga nga kami tiigid ti baybay. Wine. Ngam iti banda na, iti amyanan, iti lugar mi, Manong Nemi, medyo adayo, sa diyamit yan, di kita coral reefs, di kita kada, takunada nga coral reefs, di kita iti kadilian, di kita batbatu kada coral. Na nagpintas pa nung Nemi, nga papan pagpasyaran.
Bugbog nga anak da papake ni mama manunemi business man kan business woman negosyante da. Napintas ti balay mi siyempre da businessman, businesswoman na ginaganak kaniya nawampay siyak lang ti anak da manunemi nga with katulong. Uwan manunemi na iparwam kaniya nga kasta nga bakasyon awan ti basa, awan klase, idadakam balat elementarya, digiti padak ng obing, keskula ak manunemi, barkadak, tetay. Ore kam nakangis-ngisit, nga gup-uper ti baybay. Ba naglaon ay manunemi, pangungong tanda, papaki ni mama kaniyak. Tamang ang kanuno at dadakas mapasama kaniyak. Numuna manunemi tinaturadak, tayo dada kami ti high school, manunemi, yan. Nagpagata nga kinapapa, kinimama, ti bukod ko nga bangka di motor. Nagpagata nga kumain ti tayo lansya, kung nanang yun. Tayo moto, speedboat. Ngayon, madadamanin nga agungat ni papa, manunemi, tawang kanuno, adada nga makadayuak. Ngayon, mamanahin na tayo, kinatang pinaramid mi hanong namin nga bangka di motor nga mabali mi nga pagluganan 8 kinganat sa nga pulo. Babarito, babalasang, uno mabalasitang kami. Karagat mi manong nami ti joyride. Ihirit ko manong nami ti motor, agpatag nga kami, papapapapapapalagwayak. Sabihin to ipaamyanan, sabihin to ipaabagatan, ipalaod, nga ipadaya, ipaigid. Kaya runahan launay manong name ti ayan, digiti coral reefs. Aging ka manong name nga nagbali ng habi mi, ti mapanaglayo, aglangoy, agpana, kanagbaniit. Sa kidi manong name ti kalalaki nga ngagpana, nukasta nga bakasyon, manong name, idi adda kami ni ti high school, sa andak pulos nga maanawa, da pa kini mama, awis ko digiti kaskwela ak digiti barkadak digiti friends ko. Let's go fishing. Double purpose manong ag-picnic kami. Sakam pala agkalap. Mangitugot kam to manong name digiti ay paglutuan mi digiti masapsapol para iti panagluto, rekado. Mangaramit kam to maten di bukod mi nga tent. Nagkukontes kam to manunimi nga mapan kada kita tangrib, bumatok kami, naka-antipara kami bumatok kami, nusin una nga makapana, isod adda premyo na. Siyak akang kanayon iti manunimi iti umuna. Kapo, sungayan. Nakachambak pa iti manunimi iti korapo, nga 8 kilos ti kadagsan na, kadakil na. Tsak! Opo! Kakasiyak nang isang at ko ng taguyodin nakmat. Iso nga, baglagid din ta, adamot lang nylon di panak, pasutsutak no ko, no tayo guyodin na. Tano, awan ti nylon nga pang pasutsutak. Baka itaray na, iyadayo na. As in nga nakaragraksak kami manong. Kidada kami niti 4th year high school manong nemi. Adamatan ka skula ak barkado ni manong nemi. Nga iliwas naman ti mangitugot iti gin. Tinemplanan manong nemi. Darakil tayon. Mabalinen. Dito ako nating guguram ko mga guys na saan tayong aramiden. Pero saan tayong batasan? Dito ba kalalan ti malmalmas? Nga da inom na. Kanilang lagi pa nyo saan tayong tumapog iti baybay. Tidanom. Nga si bubusog. Masapol nga agpana tayo. Aglangoy tayo. Agrenak tayo nga agbumatok. Sakbay nga mangan. No kasi tagsubli. Nga mapanagpana o nung panagdigos. Masapol nga nakapalpa ka pa lang. Mostly kadagiti agka-cramps ti bagina na dagiti malmalmas kadagiti sibubusog nga agdigos.
Gabota pa, napateg kanyak manong name iti baybay. Kahit ko nagbaling nga marino, banag nga kayat, japa managasopyatan manong name da papaki ni mama. Ay niya? What? Nato ko lang, Jimmy. Kahit ko nga, kastak pa tuwara kayo nga baling nga businessman. Well, talaga. Sa ganun mang tao iti business me. Kahit ko nag-business dito bye-bye. Mas daw na kayo ngamin pa, ma. Business, negosyante kayo. Ngayon saan nga may panggap ti bye-bye. May panggapan ka na kitay lunglungan kada RTWs. Ang angkatan nyo sa ilako. Di kahit ko ma, gumatang tayo ti beach resort. Ado man tinapipindas ka bakante ti amyanan. Ado pala di mapaling ipastek nga beach resort para iti kakompidensya na iti taga. Ada sa di amyanan nga danan ti beach resort. Ma, pa, api nga magas lang allergic yun ti bye-bye. Kat taga-igit ka iti bye-bye. So, ang ko considerin nga taga-igit at ti bye-bye. Laglagay pa nga 7 kilometers away. Manipod dito balay tayo, aging kataigit ti bye-bye. Kutore man ba 7 kilometers? Awang ba't tinti mabalinteng kasanggad ta? No, mapantay yung ti second floor ti balay tayo, makita tayo yung bye-bye. Abi namin, Jimmy, dati-dati nga ni papang mo, taga-igit ti bye-bye ka talaga nga as in, manulaing nga metro, baybayen, buno danumen. Sinulaing ta, adapubia, di papang mo. Gusto ka di pa? Ano napasamak? Napasamak hindi, di aksidente. Nabagla ng mangalap, dedi lulong. Mangalap man di papang mo. Dapat na nagkalap. Nasalamada at nadawal panawen. Iti sumalog da, nalinak pa lang. Ngam kasta kami ti karakter di bye-bye. Nalinak ko na, ngam di mo bigla ngagdawel. Kasanunod da katiting nga ti alaba tao, o na bye-bye nga bigla ngagdawel. Kahit yung asahon, ma, pa, dedi lulo, timpatay na, danom, dalmas, dewawa. Ang tatapaho dito danom, hindi masarakan da. Sala nga ni, dedi lulo. Dedi pa inona nga kapsat ko. Opat kam ini. Dua kam lang nga nakalasat. Nga nakalasat dedi papa, kenti manungag. Asyak, kenti kasinsing ko. Dakamlat nakalasat kaniding aksidente. So nga nung kasta nga mapangka di bye-bye. Nga mapangkag babad, nga mapanagpanag, baniid, kada agjujuray. Nga nura tayo biglang agdawel o agangin. Nga daka di bye-bye kita. Kasta o na iti pa nagsidsidogar ko. Tadyak kaya ta mapasamak. Kamaulit na iting aksidente. So nga, namawalin ni Jimmy, ihoket, i-jam dito ang hiling mo. I'm sorry pa. Ha? Ngimidi ubing ang pailangit talaga nga kahit kun. Timadan di beach resort. Ken magpataod ka na kiti moderno nga pagkalap, bangka di motor. Kahit ko nagnegosyo, nga siya agpakalap ka naggatang ka na kiti kinabak nang iti bye-bye. Ken kang runanti amin pa, ma. Kahit ko nagsakay saan lang nga bangka di motor. Tay barko. Kahit ko nagbaling na siman. What? Kahit ko nagbaling na marine engineering. Marine engineer pa. Ma, kahit ko nagbaling nga marine engineer. Kahit ko nagbaling nga marino.
Talagang saan idi nga kayat da papake ni mama manong name. Data nga kayat ko nga i-enroll. Kaya di, tadagraduara ko manong name di high school. Pinalubusan nagmatlaing manong. Nga napan ti kabisera, tasadya iti ayan ti Marine School. Wan, pinalubusan nagmatlaing nagbasa. Iti day ta kurso. Kadado kami nga kakabaranggayan, agkakataeb manong name, nga may sa ti kurso mi. Nagkakasiraan kami talagang saan nga may kat. Iti sulit nga barkada, panagbabarkada. Inpas nagmiti nagbasa kit nung kasta nga bakasyonan manong naming kasla ka na gumangganat nga agawin. Makasangpet kami dito lugar mi ti rabi iti Friday. Ket ore no rabi adalim pala ti rabi manong naming nakikita kam to iti beach resort. Nagpintas manong naming iti mapanagkalap iti rabi adara tay silaw dati kulman muna ti hasag kunada. Sakam kumatang ka iti artificial nga apan dagiti agandap ngayon ka pangalawin ka dagiti ikan iti rabi. Opat kami manong name agbabarkada nga sulid kwadro manong name kwadro de alas ti awag mi di grupo mi ni Alex, ni Alan, ni Ardel, ken Siak. Siak lang tinisina ti letter J di pag rugyan tinagang ko Alex, Alan, Arnel. Agukundas kam to manong name nga muna makapadawi iti mataan. Dati uyaoy pa uyaoy nga namuntaran ti adu nga maniit artificial nga kwa. Kasla dati mini kitang. Ipaanod mi ang kasta manong name. Nga manda silaw mi paarak kami kada kita ikan itrabi. Yan, mabunubunan ton dajay lawin mi nga kumpet kada kiti mataan nga datalo ramayan o pat nga ramayan kada rakkel na. At ati pahinda kami manong name di ginaganak kada kami. Taan niya tirantami. Kat kabaylan na kami matasuportarang iti allowance mo yung panagbasa. Ngayon kasalate kayat mi manong name iti mapanagkalap tapno da si daan mi da mailako da may gamam may kawarta nga balon minto ito may nga lawas. Ngayon sa nga da kwarta manong name iti gungunodin mi. Da excitement. Da ragsak mi manong name nga maka agkalap. Tiragsak mi manong name nga adda kami ti rabaw ti danom. Malagsid iti dayta ti rabii manong name no ti kabigatan na ore na puyatan kami. Dayta tinakairoa mami manong name nga mapanagpana. Sa pulo mi ti tangrib no kasta nga kaatina bumatok kami aglulumbakam to manong name nga makaala conforme no ang klase ti ikan nga mapanaan mi. At apay na kinigundaway manong name nga pinagatan ko kini papa di palned mo no ikat dahil sigay nga ipakat mi manong name ti labas ti tangrib nga makaala ka rin tayo rarakil nga ikan iti baba nga orelas nga pulong pie manong name iti kaadalem na adalem pa Omong tanda ka talaga da papaki ni mama. Anya ba namin ti masapul mo? Itad mi amin na masapul mo nga kawarta para iti panagbasam. Apay mapangkapay lagkalap. Papa, saan nga na di panagkalap tapno at da mailako nga ikan nga makalapan mi nga madaan kam ti kwartang. Da di nga wen nga pakabannugam. Sana ka mabannog. Again, enjoy kami papa. Sobra man dito pa naghilig yun di baybay apo. Tan ito makaredwar kayo talagang saan lang nga bangka di motoren di pagluganan yun dagit barko. Honey, awanin ti marang babalintan no kasto ya talaga tinipasagabsab ng ambisyon na rapaap ti anak ta. Na iparong nga isuna, hindi paila ubing ka talagang
Hilig na ni tagdigos aglango iti baybay. Iso nga pa, saan ako nga supyaten? Suportaran da kiti ambisyon ko. Hanga bala, saan ba nagnanayon ako sa ito? No lagi di ba padahasa kong tiaglogan di barko, trabaho ka sa marine engineer, nga masursur ko ito, tinadumado mga pasit ti lobong, kas may sa ngasiman. Damat pa nag-retire ako nada. Agtalin na edakton dito lugar tayo. Angem, tayo na, i-manage ko ito di may sa beach resort. Sa ang pundar ka na kita moderno nga pagkahalap. No? Matulungak na kita awan pagkahalap na. Tapos alis itong ikalap na. Alalala, awan ti masaumin. Sabi ko maanak, matulungan ng ambisyon mo. Ti kahit may kumaakit si kamit lamang tawid at business me sa balibat nga negosyo, ti kahit mo. Oras sakto malamang mans ka ti negosyo no, panawan nyo sa pagarigan. Tasin mo kung marot ti mang tawid ka na gito, inusang nga si ka. Ti balay, kinamaknang kat maipatawid. Babayan ka na kami nga naganak. Ken ka, nga anak mi. Ang ti agbalindo nga rod nga siya at nasingpet nga asawa. Saan to nga gapo ka na kami anak? Kami na lagi beauty ba nag-asawa? No, makapagturpos ko ito dito koleho at agtrabaho ka ito nakasiman. Siyempre, pangusaram to nga ron, pangipanam to nga ron, kada kita ka masapsapulan, no, saan nga pamilya ka? No, api ka din amin, nasisyak lang tinagbaling anak yun, pa. Nangarot ka ni sumatintin ni Apo Diyos, insagod na kada kami. Imbag adada ka, ngayon nangarot dawang ka, awan na pulos. So nga, Jimmy Iho, naragsak tayo, awan ti problema. Yung sabi ko mata, saan kantong ang problema, into no si katag pamilya. Kaya tanangem, iti agpili, no sinunto, iti babae nga yatem, ken mangipatigken ka. Dahil tati kang kanahin mo, kidawan ka na Apo Diyos. Dahil Apo Diyos, isut mangted ken ka, iti agbalin nga asawa. Kasta ka di? Sino kumati mangted? Sino kumati agnakam? Isogay daw mo kinapo Diyos. Tadi kita asawa, sagot ni Apo Diyos kada tayo. Kas kada kami kinimamang mo. Nakasingsingpet nga asawa ni mamang mo, kanina, gawata insagot ni Apo Diyos kanyak pitsuna. Vice versa. Alakit, awang nga tamat madamdamag mo, mga madi may pagkakanyak nga papang mo. Kaya, iso nga, agab niya mamit ni mamang mo, kaya ni Apo Diyos ta, siyak, itinsagot ni Apo Diyos nga asawa na. Naglagay pa mineta. Huwag pa, ang pagdanagan nyo. Yung masangat-sangat ka mahilig. Iti babae. Nagitay na mga kapatadam dita kita adanunubya lang, nadansapay ka din na putot da. Siya kita, apolos ka di ka interes. Papa, amok ti adati panunod siyo, saan nga po na ita, saan nagkabakla? Panahon lang, weather lang. Alawan, dadawat ti unay ti paggawa na miking kaiho. Saan ka kats ka rin at duma? Kasi kaya tayo amamog dita nga nadaan ti kakaiso ng lalaking anak. Taupat anak da. Talo nga lalaki ay babae sa may isang lalaki. Junior pa ya. Abi pa. Ay sos, problema da. Ti kaado na giti babae ti biyag na. Ti kaado na giti mga isang pet ti bagay nga babae nga masiko. Sobramat papa. Iso nga ron. Baka sobramat ising bed mo iho. Ha? Ngam saan nakabakla papa. Lalaking lalaki. Manong name adda kam idin iti fourth year college graduating kami idi manong name kadi kiti kakadwa kan barkada.
Hindi ito naka-schedule, manong nemi, nga mapang kami manin iti bye-bye, mapan ag-joyride, agpana. Wen. Anawan da gidi manong nemi, da papakili mama, saan kayo nga sumalsalog itangal daw, iho. Ape pa, di mo ka di, makita ti tiyempo, kumita ka ti daya. Nakaululap sa diyay. Gapot adda sumsumrek nga bagyo dito Pilipinas. Nga dito'y ayan tayo nga landfall. Imat papa, mabayag pa dita. Makit-kita kahit damdamag ito social media. Alayo pa'y. Nga tayo pa'y. Manamnamang into no rabiin kat sumrek ka ditiya par. Oh, yung magpapaamyanan man agpapaamyanan man palpalaon. Maparaisan na lang ti lugar tayo pa. Hanga dito ti pagdalapusan na. Wala nga, di tayo mo ti tiyempo. Ora akong bagyo na nagdawal. Pa, naka-schedule kami. Dito ng aldaw, sa into no rabii. Into no bigat, agawid kam to. Tay sunton iti siguro, isunto ti imbaga ti pag-asa nga para ka-apektar ti dito, signal number 1 ton. Sapo ya. Natanggan ti olom. Abay nga taalak. No ba, sa pabinsan ba nga tungpalim ni papang mo? Awang pa iti dongpal mo. No saan ka ba maban ko nami? Mapangkalat ta. No pa adamat na kita gundawin nga hang kamagun-uni. Ngam si kamat tagbabawi. Nga saan ka maituloy. Huwag patuloy. Ma, pa. Nalpasin nga nagtutulagam mi da ito kada kita kakadwa. Iso nga, mapang kami awang pagdanagan nyo. Naglengak ngaglangoy. Sakta ka lalagan ngaglangoy kan bumatok kada kami ngopat. Sige. Di mi pulos dinam na mamanon na imi ti mapasamak karigil sumarunong nga oras kada kami ngopat. Nakalilinak nga nagmalmalema nung nemi iti mismo nga tenga ti baybay nga katengaan iti naipat nga kadilyan manong nemi tinagpanaan mi, nagpiknikan mi. Sadya kami nga nagluto, itirabaw ti bangka, itirabaw ti dano, manong nemi, sadya kami nga nagtuno, sadya kami nga nangaldaw. Salat ta maliklikan manong nemi, kapot tababarukam nga talagan, at dalat ta arak. Ngam kalkalingan na lang. Pangpapudot ti bagit at nusang kam nga malamin. Nadyay, nakakontrol kami manong ti arak. Awang pa tinabartek ka na kami. Nanong nemi, lumlum na kanji init. Ngem, diya ka mo no api nga, inadaywak tinakapundo nga bangka. Naglanguyak, nga nagpalaod, manonemi, kaya't kung atuntunin sa dino at talaga, iti ayan di kita rakil nga mapanaak nga ilek. Ilek ba nung nemi ti target ko? Hindi na bigla manong nemi nga nang langab, tibatog mi nga tangatang. Uy, langlangip sa gulpe manong nemi nga agapo ti angin iti laod. Saan nga bagyo dahil ito konak? Saan nga apekto ti bagyo nga simreken ito par. Dato ti konada manong nemi nga tribunada. No muna kontra ti angin ken ayos manong. Bagam muhamtan tupaknan ti nakapigpig sa nga bayakabak. Angin, tudo, kuryente. Kaya nakanadayuak manong nemi ti ayan ti bangka. Siyempre, naglangoy ako nga nagpadaya tapno masadagak idara ka punduan ti bangka.
Amang mangig ko manong name iti panang pukpukaw kaniyak di giti kakaduwak. Apukpukawandak ako na. Jimmy! Woo! Jimmy! Ayan mo! Umagan ditoy! Dakasen! Nadawalan! Nalaingak nga glongoy ko nak manong naming yung kasano nga masubak tinapigsa nga ayos. Manong naming agpaamyanan na nga agpadaya tasadya ti ayan ti bangka. Nga jak pakit makitan gapot ti kinasip ngeten ti aglawlaw gapot ti pigsa ti tudo. Bonumasbas nga angin nagdarakkedan nagiti daluyon. Agsasalupangan nagiti daluyon manong naming daluyon nga iduron, tinapigsa nga angin, daluyon manong naming iduron, tinapigsa nga ayos. Maipitak manong ayos ken angin. Jak masuba ti ayos, dinak maiduron ti angin. Agpulpuligo sakon manong. Iyaw-awak lang manong naming agkrams. Iyaw-awak lang manong naming adda may dungparak kalagitay dadakkel nga bato manong naming tadaham nga rod iti tuktok ti ayan digiti tangrib bonot ayan digiti kadilyan digiti dadakkel a bato. Nakapapaot dedi nga gundaway manong. Kat siyempre, kasta nga sitwasyon, malagip ko ti pamagbaga, da papa, kini mama. Malagip ko ti istorya ni papa, may panggap, iti panakatay, di lulo, ken ti uncle kong inauna. Nanatay na, gapo, iti tanom, gapo ti baybay, gapo ti dawel, ti panawen, nga kadada iti baybay. Manong nemi awan sa baling anda, idi ti panunot ko, no saan nga ni Apo Diyos. Diyos ko, ikandak pala ti gundaway ng biyag, ng mga ituloy, no anyaman ti tedyo nga misyon kanya. Ikandak ti pigsa, sa anak ko mga kapsot. Ikandak ti pigsa nga mga suba, iti ayos. Papigsa nyo ti angin nga mga iduron kanya, tapno makasidegag itayan ti bangka. Ato dagiti mangig ko manong naming nga ungor dagiti bangka di motor nga aggapo iti laod. Kaya't nangasawen manong naming aggapo damat nga napan nagkalap kit agawid dan gaputa na nadawil nga roden. Pinadas ko din nagpukaw. Arayatin na! Orek lang makain-inumin manong naming aming karigatak tinagpukaw. Kakatuadak ditoy! Arayatin na! Siguro manong naming at sapsapulan nakmet na kiti kakadwa. Hangem kasano. Kat handamat nga basta masuba manong naming tipig sa ti angin. Tanong ikatenda ti ikatenda ti pundo ti bangka. Ti angla ti bangka. Sabagay, awan ti sabali nga papanandan no di agpaigid. Ngam kasanuak nga roden. Urahin dak masapul nga urahin dak sa pulen dak. Naging gaman nung name nga nadlaw ko nga dumas asadag kanya nga bangka. Ngam saan man nga bangka di motor, gagangay lang nga bangka. Tagin na udan nga bangka manong name. Ado marayat kanyak. Ado may marayat kanyak. Lakapsut akon. Kaslasan ko nakabaylan pa nga taglangoy. Hindi tada mangigam titakyag ko manong name amang guyod kanyak. Mangig ko titimak timay sa nga lalaki. Umika. Nangig ko pa'y manong name titimak timay sa nga babae. Eristuham, iawat mo, tisagpat ko dito. Yung timang kadakas manong name nadlaw ko laengan nga dalkel nga daluyon nga nang sabuag kada kami. Ngay dinayta nga pa nakasabuak mi manon nemi dakkel nga daluyon daytan tinaudi anaputak. Napukaw konti puot ko.
Idag sublin ti puot ko manong nemi damang wag kanya. Jimmy! Oh my God! Jimmy! Iyawat mo ti imam! Jimmy! Niyawat ko ti imam manong nemi oriladwat mangguyod kanya nga mangisagsagpat iti bangka. Iti nakasagpat ako manong nemi. Tawasamag. Sus, hindi talyawag manong nemi tinangi nagbagbagkatan na kanyak. Ano na jay? Bukot ti bangka. Ada nang igalot kan ka. Igalot na ti bagim. Tapno saan ka marigrig. Saan pa ka nagtal na ti tiyempo? Hintayon. Guro kayo. Mabit lang. Apay. Napanan na kiti nangisalakan kanyak. Ano nga nangisalakan? Ada nang guyod kanyak. Ada mayat nga mga sagpat kanyak iti bangka. Nakita ka. Babae kan lalaki. Ada ata di bangka nga ginaudan. Isungor de dyan nangigalutan da kan ka. Bukot di bangka. Bukot, buwan na paklib na bangka. Naigalot ka. Ingalot na ti bagim, tapos nakastakit saan ka marigreg. Kahit isot nakita mi, ngagtatapaw. So inasidgad na ka. Napanan nga rin dikit doa. Tiyaking bangka. Iti naranib nga bangka nga nangigalutan na kanya. Kaya wala umot nakita mi. Sa pulan tayo da. Isutat nang isalakan kanyak. Sa pulan tayo da. Yung pinadas mi manong nemi asinapulida idiagtal nanti tiyempo. What? Babae rin ti panang padagdakiwas mi nga nagsursur, babae panang paandar mi ti motor, padagtakder mi nga mangkita. No sa dinot ayanda. Awan ti makita mi. Kinarabiin. So nga tinaramidan mi manong. No di nagpaigi din. Wan manong nemi, kaya idiadakon dito balay, saan ko, nga nailibak kada papake ni mama. Kapay ita kailang, sa dinutayan nyo kananat na pasamak, kabayatan din na paot nga tribunada o dawal. Papa, mama. Dandani akon. Hanya? Inistorya kadakwada tinapasama. Dahito una ti kabutbuteng mi nga mapasamak anak. Siguro, Jimmy, mabuteng kanton nga mapaniti baybay. Ma, kituin, ada pubya mo. O ako, di mo kunain nga umang pagpanagbuteng mo? Nga kaskas ding ambisyon mo nga talaga, taglogan ti barko, kada glogan di bangka? Dadya na pasama kanya. Nakurang ti panagsakpay pa. Imadayuak namin unay, ti ayan takapunduan ti bang kami. Kita, no asadaga kumalaeng, ori biglang nagdawel. Nakaasadag ko madagos iti yan ti bang kakit nakasagpatak. Nga magkabuta, dayuak. Sakit sinubak, dinipigsang ayos. Amok doon numaminsan. No sa dinot na kaipunduan ti bangka. Sa anak unang umanda tayo. Sa poya, saan nga dahi na taramidem? Ti aramidem, di ka doon pulos agsakay ti bangka. No mapangka ti baybay, diya ka lang, ingin ti baybay. Saan ka nangaglang-langoy, buyaim langin ti baybay. No pa, I'm sorry. I'm sorry pa. Talaga natanggan ti ulom lata, di ka pulusag na ka. Anyang oras ti urahim nga mapasama. Sa bagay, di bunton amo, no matay kan ton. Gapot ti kinatanggan ti ulom. Sa balikayan ti mas malagip ko. Agasawa siguro na gidya ng isalakan kay niya. Sabi ko mata,
nakapaigid dapat lang. Insalakan dak ko nagta. Siyempre narpuog ti bangka nga nagluganan da. Hindi makita dak na gini kakaduak. Nakagalutak iti bukot tinakapaklab nga bangka. Sunod nangigalot kanya. Siyempre rin kita agasawa siguro na kita pang, Mama, iti parang sabuak ka na kami ti dakkel nga daluyon. Nga iso ti naudi ka na puutan. Siguro da nakatamaan ti ulok nga natangken. So nga napukaw ko ti puot ko naman pa makita kang sugat. Kabuta mo da nga mong puot kon. Kat napaklab di bangkada. Tapno sa anak nga malunad, igalot ako ni tibukot ti bangka. Sa diyo nga tayo tantihanda. Pa, kalpasan dito yung agpatnag. Sa pahek to ti mapanit sa jay. Amok noan yan tinapasamak ka na kita kasawa. Kasta nga ron tinaramid ko manong nemi talo lang nga oras titurog ko siguro. Ito ta, agree nga masapa nagkapek lang manong nemi. Albasan nakasaan ako nga nagpakada. Dinugan ako manong nemi ti motorsiklo. E nagpalao din manong nemi king gati igit ti baybahay sak nagpamyanan iti kasit kang nga beach resort. Iti ruwar ti beach resort manong nemi adoy kita iya tataw nga. Kasi lahat doon urayan na. Nagsalud-sudak. Lahat na pasamak. Tata, ada ururayan nyo? Ada agasawa nga missing. Tata? Oy, tila nasarakan na kita tinarak-rak nga pangkada. Diyos ko. Isuda ka di lang ti missing. Oy, isuda lang ti missing kada kita napan nagkalap. Kada di napasamak nga nadawel o na tribunada. Sa dinungar din tenda. Nagpadulog kami ng kanigit Coast Guard. Mantamatan ng sapsapulit. Kasi nung dagitay. Nag-asawa na. Nakakaiso na nga anak na nga ni Jay, oh. Jay? Ananawain na kapot agtabtabog ka. Kapot at pamati na agad talaga nga na tayo ni kinaganak kay Kuana. Pinasigak man ang name. Dananawain na nga. Teenager? Manong name. Lalaki. Mabitlaing. Sino iso na? Ay, kahit iso na te kakaiso nga anak La puldo ken di sima. Puldo ken sima. Leopoldo ken ni Purisima. Nga iso dati misig ang pengen nakasangpit. Nga tilang tinasarakan na lang narakrak abangkada. Ano tangan mo? Jun, kuya. Jun. Siya lang anak na tatang ginananan ko. Nasapa, hindi kalman nga, nagpakada na pa nagkalap. Nasapsapa na ba't kang agawawid? Sapsapaan na tagawid tapno saan na nga masalamaan. Di pa nagbaliw ti tiyempo. Nabigla tanghang dawel. John, mga taon mo. Fourth year high school ako, kuya. Siksika lang. Sika lang ti anak da tatang hinarang mo. Uwan, kuya. Naon di kasangit ko. Nahawanin natatang hinarang ko. Sinunto pa iti kadwag. Sinunto pa iti mga ituloy nga. Marang-ragpat ko ti mission ko. Inakbay ko manong name ni John. May napro-aprusak ti buhok na pinigpik ko di ambakan. Awan ti pagdanangap, John. Ado kami nga mang tulong kay kakas pagalikan.
Nga may karkararag ito nga sabi ko mata, naidakdak lang natatangkin nanang mo. Itinakaidakdakan na kat masapulan ng tumutlang. Nasapulan dagag pa sumanon na imi. Nga naidakdakda ka rin iti batu ito babangir na ti amyanan. Nga mawanan. Ti angas da. Natayen. Nagitinagan ni June. Natandaan manong nimi, ti panagalang ula nga panaganugog ni June, iti isang peddan, ti bangkay, di kitinagannak kang kuwana. Inararakop ko ni June. June, nagbaling ako mga natibker, lalaki ka, agpakatibker ka. Siyak ka na nakanyak, ti agkarikan ka nga saan nakabaybayan. Na kami ti makamu iti amin. Saan ko manon naming nga pinanawa ni June, aging ka nga din na isang pet, dagiti bangkay ni naganak kang kuwana. Ili kabangibang mila nga barangay ti lugar da manong, amyananin mila barangay. Aduda nga nagtitinulong manon naming nga si Kaso karagin duwa bangkay. Ketsyak. Adaklata mga akbay, magpatpatid ka ti pakinakim ni June. Kuya, abay kas to lahingin ti panang sakit mo kanya. Ay nakarkaro, pakapay niya kabagyak. Siyak ni Koyam nga Jimmy. Graduating ng iti maring engineering. Kinapudno na. May sak kadagiti nakigasang-gasat karedi nga napaot nga dawel panagdawel ti baybay yung nakalasatak kadalaing tatang kinananang mo ti saan nga nakalasat. Diyak may baga keng kuha naman ang nami ti utang kuha na yung baga nakem kadagiti nagadnak ken kuana. Nga may manaylaingan manong nemi ti panangikarik ken kuana. Nasaan ko ang baybayan. Nagawidak manong nemi kadim pakaamok da ito'y kada papake ni mama. Nukasta. Natahay di kiti nang isalakan ken ka. Uwan papa. Ayat dala nga maisala ka na. Saan nga baling awan ti patawan da. Siya konti impait da. Ngalot. Itinarpuog na napatog na bangkada. Siguro, adamat nga ta, nabanog na nga damat tan. Katsandan nga, kinambay lampay ti, intultulit kempet, iti napaklib nga baka. Kini siguro tinay kare, nga pa nakapukaw dan. Isuda tinaramat ni Apo Diyos ka nang isalakan kanya. Masandak ni may inasadgan tapno, isagbat tak idi bangkada. Siguro, kaya di ka pa nakariknak ti kapsut ko nga nabannog ako ngaglanglaw. No awanda, awanak ko mamaitan. Dagiti biyag da, tinisakripisyo para kanyak pa. Ma? Isong kidawag ka na kayo. Santa nga baybayan ti anak da nga na pati. Tumulong tayo kadagiti gastos. Iti panakay mansayak kan panakay tabon di kiti naganak kinitsyon. Please. May kaduwang aldaw na imansayag di kiti agasawa nga naganak kinitsyon di nagkukuyok kami manon nimi kada papakin ni mapanganapan agramang mutan na kiti barakadak. The Alex Arnel kini Alan nga istorya kadakwada. Nga dagiti na tay kit isudat nanging kahalot kanyak iti bukod tinap napatugabang ka.
Imbaga kadakwada manong nemi nga nakasagahanak na tumulong. Kat tumulong damat. Nakiandi nga damat. Namaya doon na kita nagtitinulong ang kabagyanda manong nemi para kada kita kastos. Gaming karida papangin mamano. Nyaman ti pagkurkurangan na. Da kami ti makamo. Kat kastawan iti panagyamyaman manong nemi di kita kabagyan. Da June na nagruna kini June. Nagyaman kami, kuya. Nagyaman ng sir, ma'am. June. Into nawanin na kita nagkanga siyempre may taon dan kalagmamisakan tun dito Ano ti plano? Diyan mo. Kung kuna ni uncle ko, mapaanak dun sa Jay Ayanda, kabsat ni tatang ko. Kasarita kita, ket nukayat da, ken nukayat mo, umay ka nagyag, iti balay mi. Sir, si kanti agbalin nga kapsat ni Jimmy nga kakaiso ng anak mi. Nanging mukha ni John, kuya, da kami ti makaamo parang turpos mo ti high school, noan yawan ti kurusum to nga, di kolehyo, suportaran na ka. Agraduarak tumaten, kat badanak tumaten trabaho, siya konti ang runa na magsuportaran ka. Iti maitabo ng tibangkay na naganak kinintiyon, manong nemi nagsasarita kami iti partidos da. Kat siraragsak da, manong nemi nga nangyawat kada kami kinintiyon. Tawa, kayat mo unay ni June manong, kahit mga maragsakan na kabagyan na, nagsibot ta, mabalin damat na tulungan ko nga mawagkas iti sigurado, nga da kami tayan iti sigurado. Kaya tapno na nanay, manong nemi, ngagbaling adapted son, da papakin mamaisuna, inadapter da nga talaga. So nga nagbali na ni June, nga adapted brother ko. Na inayon ng miyembro ti pamilyami, na inayon kada kami manon nemi nga gindig itinapinda sa balay. Nagturpusak manong nemi kiti inturpus ko kanti inambisyon ko korso pinapaling ko nga marine engineer. Aging kaman ng naming at akamit lang upat. Kwadro de alas ko nakuma. Trayo alas lang kad may isang Jack AAAJ. Ni Alex, ni Alan, ni Arnel, ken Jack. Trayo di alas ken may isang Jack. Na kami tinagsapol nga si Mrek manang naka-apply, ti pag-apply at manong naming marine company. Kasi siyempre, saragsak kami di maprobaran na hanggang naka-schedule na iti panaglogan miniti barko tapos nagbalin kami nga nanay nga siman. No pa'y ada idi panaglidahin da papakin mo. Hamong iho, ti may sa idi nga sabi nga pakayatan no apay nga. Di mi kayat, kat supyato miti korsom nga marine engineering. Mapasama ganti. Umadayo kanto kada kami. Anarigad da kanto ama kontak. Madanda na agak to, gabutad da ka itirabaw ti tao, nga gabut ti tao, napukaw ko. Napukaw mi ni di papang ko. Papang mi, kanti inauna kapsat mi. Anak to lagi di makatal na magpampanunod. Manong madagit ay marmar ba nga barko? Dagiti lang pagpasahero nga barko nga overloaded ket adda pay mata masalamanda nga bagyo. Ay mapaspasamag dito pagilian tayo nga rinibribo rin kitay matay. Gapo iti panakalned ti barko nga ayan ni pasaheros. Umot pa ti natamdamag nga kitay cargo ship nga madisgrasya.
Halawan. Te magbidasan na. Ada ni John nga kasukat mo. Kinam kadlahan ti kinasiyat ni Hamod Diyos niya. Amuna nga umadayo ka, maghanda ka makitkita, ti mabayan, nga manda kasukat mo. Kapot ada ni John. Wan pa, isunarot nga naragsak lang mangipatungpal na ito ambisyon ko. Kapot saan kayo nga maulila. Kapot adawad ni John nga kasukat ko. Simbakayak nga rod manong nemi ti barko kat nagbali na kasiman. Ti manong atawen manong nemi. Kat nukasta sumaglad kami. At dumat manong nemi na kitay sumabat ng babae. Nga na kita kakaduhami nga siman manong nemi kalagpili dahil sino ti kayat na nga babae. Nga mangparagsak ka na kawada ti maitad ka na kami nga oras. Uno rabi nga mabaling nga agpatnan sa kaptuhanin na aglayan. Yung saan ko aramid sa amin, aramid manong naming yung jakla mo na giti kakaduwak tapasare at pukaw da nga ibahati da. Pasare mata sumangladak manong naming mga nagpaspasyari ti lugar nga pagsangladan mi tapos nga sakit makuna nga masurusur ko amin nga paset iti lubong kada kita sangladan da kiti cargo ship. Dito'y ko manong naming nga nama mo, tinamagpitik ti puso. Sino? Sino manong? Iso dito'y manong naming iti na magpitik ti puso kat siyempre iso iti inarim ken inayat ko. May sa iso ng DH manong nemi iti dayta nga lugar. Kasla no sulag na ginatuwa bukal ti matak manong nemi di makitak. Inasidgak nga dagos. Amuglatan manong nemi nga Pilipina. Hi. Are you a Filipina? Yeah. Ilocano? Tagalog? Sikamat? Ilocano? Ilocana? Oras ka, Ilocano ka. Madlaw ko. Yeah. Nag-rhyme. Dagit na call up me manong naming ka ni Emily. I'm Chibi. Emily. Nabalik ka nito eh? 6 years con. Actually, next month, isang talag bakasyon ko. Panakalpas ti kontrata. Agsubliak mo matlaing. Naalak manong naming di cellphone number na, Facebook account na, ken customer na manong naming di address na. Mabaling ka din nga. Saan ito agbaling nga disturbo mo no? Tawagan ka, ag-video call ta. Abay ka din nga saan? Ngayon, Jack Pulos, ninamnama nga adama mo kas may sakang ka kas may sa nga siman. Why? May sa kasiman. Siman luloko. Ano kami nagita amamok nga nadaan di boyfriend nga siman. Halisto da nga nakalipat. So nga dapubiyak naniklik ti siman tapno sa anak to nga maluko. Naangaw ka. Anak agangaw, ibang baglaki nga tipod no. Yung sanga na ito, tipakaupayak. O ibagam nga di mo kahit siman. Kanya tirantam. Itala ka makarik na di kastoy na. Rik na. Oh. Kasta amin nga ibagayo, kanagin di kayat yung biktimain nga babae. No? Sa baliak. Ako ang pinagbaling nga babae di biyag ko. Siksikan tulaeng. Siksikan tulaeng. No may kariakan ka. Hindi kami ginagama mo, manong naming at manipod din saan nga napukaw ti komunikasyon ti tunggal may sa ka na kami manong. Juan, ori di adda in Pilipinas ka nakabakasyon, tuloy ti komunikasyon mi.
sa ala nga naganak kaniyak manong na hindi kong kontak agramang kini June adopted son ko. Kang ronaan manong na ni Emily ngayon timay sa kanakiti nagbaling inspirasyon ko. Ede mo na manong na nganak panagbakasyon mi. Kalpasan ni tanlong nga tawin manong na nga saan kam nga simbanglad dito Pilipinas. Siyempre, siraragsak na ginaganak kaniyak. Agrama matang kini June. Ano ka sa ti irot ti arakop ni mama kanyak manon nemi na irot manin kini June. Kuya, kumusta? Kuya? Oh, third year kan, di ba? O kuya, can next school year, fourth year aton. Kaya kailangan niya. Sabi ko man meron na akto nung turpos ka nga sumanglat dito Pilipinas. Ngayon saan nga tayo. Siguro, ito nagkasarak. Sumangladak to. Kaya nakatasawin ko, ya? The girlfriend mo? Adan. Girlfriend ko to pa lang. Taga ano? Baka matno pariner. Haan, Pilipina mat lang. No damagik manong nemi kada papakin ni mama no kumusta ni June onya ti papaspasama kay kuan ti panagbasa na. Manong nemi, anta ka no kinaloko ni June, may panggap ka rin babae. Hindi ka sarita kisuna. Nagbeso ka dito ko na papakin mo, ma. Ngagsubali da. Kuya, agsubali ta. Amam ka nga, hindi nagbasbasa ka jak pagpulos na dan di girlfriend. Siga ka no ka, ando na kinagdinamag nga obubonam na kinipabahay ti biyag mo. Kuya, I'm sorry. Siguro, gabot na babahay mo tumasidig kanya kay. Kasi makikita mo, guwapo ha. Taguguwapo ka nga siya. Haan ba ta kuya? Guwapo ka madlang. Yung saan ka lang siguro nga mahilig. Katsi ka, hilig mo. Kuya, I'm sorry, no pagkabasulak man no. Ito lang kabut-buteng mi, naroon na ka na papakin mama, baka no, makasikog ka, di na oras, kat sa mo may tulit panagbasam. No makasikog ka man kuya, hanggang natin makalapad nga pakatunoyan tarapap ko. No makasikog ka, di kabalayag, aganak, sa ituloy ko man lang tatagbasa. Jak to itulo ko ya. Nangangarot prinsipyo kay. No makirelasyon na, hindi may sakang babae, dapat umunang iba kakang kuwana. Okay, agkarelasyon kami. Huwag lang magsigo. Kasano nga ron na aksidente nga talaga ora niya ramid na kataksiko. O maramid ko na, no talaga nga naikani ko ya. At ka din, babae nga, nakarik na amiti, seryoso nga yan. Oh my kuya. Siguro, agraduarak pa ilang muna. Kanadan tong trabaho. Kaya't siyempre, isun tumatin natin, parang seryoso nukas pagarigan. Ngayon, umuro na kawin la kuya. Kasi ko na papakin ni mama, no sa munto man kayat nga, tawidan ti, negosyo da. Siyakto. Gabot nga, kasta nga tinalak ka kurso. Kahit sika, matungpal mo tambisyon mo ton, no kahit mo ton tagretiro, tikinasiman mo, adan tumatin beach resort mo, kan makapundar kan tumatang nga nagdaado nga moderno pagkalap. Kahit siyakto, timang ituloy, iti may patawid ka data, dapat pa ni mama. Well, tayo natin, nga nakalalang na po Diyos ng plano, June. Ora na sana ka ng daan itipod nung kakamsan.
Ngayon, insagutan na kami ni Apo Diyos. Dapat pa kinamama ti may kadua nga anak. Ken may kadua nga kamsat ko. Takayat idi da pa na talaga nga siya ti pagipadawidan da ti mapanawan da nga negosyo. Ang ambisyon ko man ti di madaan iti beach resort. Ken pagkalap. Baka madaan to ti barko. Ni kuya, saan nga dags deta? Kung kuntara karot di mo no, presyo di barko. Anyat amo, basta bigla bumaknangak at agbalingak tuwit nga owner ka na kita ado nga barko apang pasahero kada cargo ship. Ang adakas kuya, na talaga ang peso deta. Hindi kita maadan tikas nga negosyo kat talaga nga bilyonaryo daw na. No takam ngopat kat agtitipon dot ornong mi. Baga kahit mintureta ng ambisyon, madaan iti kasta nga negosyo. Nasala nga bangka di motor, nga pagkalap, hindi kat pampasahero nga barko. Inaklunak manong name ni Emily, inagsubliak manin nga si Makay iti barko. Uway manong, nagtultuloy ti kami nokasyon mi, aging ka nagtulagan mi. Nga ti pa nagbakasyon ko para iti maika innem nga tawin ko being seaman. May kadwa pa nagbakasyon ko. Ison tumaten ti pa nagpurgud na tapno di kasta ket tulagan minton ti kalay sami. Kasta karot tinapasamak manong nemi ket kasta unay tiragsak ko. Idi ta isuna ti muna nganyam amuk kada papake ni mama. Kasta maten kani June. Ma, June ni Emily. Teka kay suna nga babae ti biyak ko. First and last lam. Italang mangyam amuk ti babae kada kayo pa, ma. Iso lang iti amuk kada kayo. Very good. Welcome ka, iti pamilya mi, Emily. Kamanak, sir, ma'am. Oh, sir, ken ma'am ka di pa lang. Ma. Kat siyempre, no may kam tumatin sa lugaryo, iya ma'am tumatin na kitinaganakan ka, kada kami, na kinagbaling nga balayam mi, isun tumatin ti parang tutulag, panakatulag ti kalay sa mi pa, ma. Kat naka-schedule next Sunday. Yeah. Ora kat asidig lang ditoy. Agabay lang ti ili tayo, ken ti ili da. Iti talyawak ni June manong nemi kaslad panag-interest na ken ni Emily, ha. Sila din isang yan manong nemi nga parang kita na kinikuha na. Iso nga di magkanak ti kundaway, inakbay ko, ti adapted san ko sa komedyoin niya tayo. Brad, kuya, ano pa nagkunam kini Emily? Napintas, kuya. Crush mo? Kuya, man, sa sino ko matisaan nga crush kang kuha na. Jack man kunain nga, Jack ibaga nga, Jack ag crush. Siyempre, no napintas ti besa nga babae, at napakaguyo-guyoan di lalaki, agkras. Di na kaya tasaon nga krasa kung kat agawag pala iso na kayang ka. Di ka unay. Ang mga nupati, nakatagang kapsat ka, karibalta. Ni kuya, ando yung pasamak dita. Gusto unay pa nagmatmat mo kay ni Emily tayo. Kung amin nga niya. Ada, kaing-ingas nang hakwa. Basta. Sige. Basta sa mga kakawin niya ka. Anto mapasamag data kuya si kawin. Si kawin nga. Si kati nagbaling nga tulbek. Iti kastoy ng biyag ko. No saan nga siya. Diyak laamon nga nagtungtong pala kita. Kalpasan nga naulilak ti ama kinina. Ngayon ka pumat ka rin naganakin ka. Si bibiyag kang pailay. So nga karabangak, kat pagribagak, met lahing iti, mga supapak, babain kang ka.
Gaman na kuya. Yung santa ko mga karkaribal. Santo kuya, please, santo. Hindi mapang kami meten iti lugar kan balay manong nemi da Emily. Wait. Kadwa mi siyempre ni June si Murot Isuna. Hindi amo na kami meten ni Emily kanaginagannak kan kuha na kan kakabsat na italyawag ni June manong nemi awan itiyan ko. Ni, napanan na. Hindi pagama manong nemi. Tadabanggig mi nga, agririyaw itilikod ti balay. Nari jay. Dagi na agasawa na ganak ni Emily manon nemi tinapan nagresponde itilikod. Nabati ni Emily, iti ayan mi, iti ayan ko, uno iayan mi kada papaki ni mama. Sino jay? Diya kapsat ko. Kapsat mo nga babae. Wala ta babae na dyan. Sang sangit. Nagririyaw. Ading ko. Sino ti? Hindi manong naimit na makita ni John. Nga nadda iti amyananin ti balay nga nagpasango. Manong naimit. Nga kinamat ti ama ni Emily. Ni John. Sa una ito, manong nimi, napanagpat si Murot at anawaik ti ama, isalakan ko ni John, manong nimi, takabilan naman tayo. Imbaglagit din manong nimi, tasaan lang nga siyak ti may kanawa no tikat inggawid dati ama ni Emily. Inasidkak man ni John, manong nimi, abay John. Kuya, no amok la ko man di saan ako nang mamay to gusto ti atap ko iso nga kaingas ni ate Emily iso na matagkapsat da gayam kaya mo sawan dahil agririyaw ada relasyon nyo napasakitak nabaybayak naganak kabalasang gapo kanya loko ka baka maapektaran ti relasyon mi kini Emily kapatas ito naramid mo kutusto manong papanawon na kami matin ti ama ni Emily manon na mi kini bugbog ko da nga pumanaw kami ngawan ti matuloy nga kalaysa nga saan ka mabaling nga kalaysa kami kini Emily. Awan tinaramidan mi manong nemi ti pimanaw nagawid. Kadidi makadanon kami nito balay manong nemi saan ko naaluadan ti pungtot ko dinanog ko ni John. Kuya, hay, Jimmy, amunta ka ni John. Tarantado ka. Kunak kang kaiding sa mo lablabsan iti mangloko ka na kiti babae. Niran-ranapin nga ti kapsat ti ayayatek kahit kung ikasar kisupet ilinukom. Kuya, ibagagmat kami kang kuha na nga jacket ng sikog basol na. Kahit binay bayam. Samat pa nga nalado ti amin na. Ano ito kahit mo sawan? Makaradwarak lang. Mabalik ko mat kaya ikasarisuna. Mabalik tamat tagabiran. Kasi kung mating explain mo. Saan naman nadumngin kanya. Nagturay mo lang iti pungtot da. Ay, tinasihat kita. Baliwan da ito ti makisrita ka na kuwada. Ito agbaw tinignada. Papa, mabalim mo itong tawagan ni Emily. Takasaritan ni Papang na. Wano ni John na mismo ti magkasarita. It is cellphone. Ito nagbaon ti amin. Sikamon nga talaga, John, nagsuphan di kay launay kini Jimmy. Paunayin, baka saan lang nga na kapsat ni Emily tinasikugam. Tinapututam. Isisulaing pa.
manipot man din, talagang liniklikahon, nga damasiko ka. Kasano pa ng liklik mo, saan ka nga relasyon? Nagkakundom ka kasta? Para ito protection ko. Apo na yung tihilig mo. So, na kami tumasidag pa. Tanga dito tayo, bagbagang nga rason. Ore man ni sudat umasidag, ore man paitaya dun sa amo kayat. Ngayon, ito na maramo pa yun, tikapsat mo, hanggang problema. Gamot tikas dyan, naramin mo. Manang nemi kinasaritak ni Emily Kalpasan, titukuang daw. Sweetheart, I'm so sorry. Saan ako may palubos nga maapektaran relasyon ta? Jimmy, ore ka sa nung panaglasrason ko. Ngam no puraw ko na ni papakit, puraw ko na. Di na kaya, di na pulos may katigura na itikapsat mo. At siyempre, may ramraman kayo. Emily, at napapuspusan ti amin. Napututan mga peso, tikapsat ko, at atadsan ko, tikapsat mo. Nakasaganak mo ni June nga mga takder kang kuhana, apamalagit ka makapagturpus. Nga isudan tumat at asawa. No? Ikan ni ading mo ti, another chance iso na. No ikatin na tigura na kang kuhana. No sana nga patuloy pa tignagan na kang katigura dati kapsat ko. Amo ka mawatang tigat kong sawan. Nukas tamat la trantana. Apay ka saan ngumay. Umay to siguro ito nagbaho ti amin. Ito makasalita ng nasya at tikapsat mo. Kahit nung mapakawan, tikapsat mo iso na. Kahit na makapagtulag da, mabalin siguro mat ni ading mo kahit kasalita na rin parents mo, ilawlawag na ti amin. Malawlawagan tuman ti panunot. Pagidinagan ka. Di kami nasikit dito eh. Di ba na kay babay mi, nadaan kami ti kapsat nga nagkanakabalasang. Mawatak. Yung sa tema di papilit ka basta latan, itakder na ti dayo ti kapsat mo, agpadpada nga saan nga ready. Ito na ready da nga agpadpada. Isot nun. Ibaga mga ti kapsat mo, talukoy na ti kapsat ko. Kad numalukoy na. Alukoy yung mintumatin. Nagpadpada kanaganak kanya. Sulbaran tayo naman ang problema. Diyak kaya't nga maapektaran ti relasyon ta Emily. Kaya nga kasan mo lang, orakit danda na graduar ni June, baka maaramit tundi double wedding. Hindi kaya't ang agabirat kami ngagkapsat, agabirat kayo mat ngagkapsat. Oan manong nemi rimso laing dati nga problema ngam na nasulbar matlaing. Kalpasan nga nakapagdurpus manong nemi ni June. Nagtrabaho manong nemi ison tinangasikaso tinegosyo da papagin ng mama. Ison ti andada kat bakatawan nagturpus man ti manong nemi ni Sonia nga adi ni Emily. Apa mga nakapagturpos, sakbay ito magsapol ti trabaho na, kan mabaling nga alan tumaten ni Junisuna, ang tuwa ng mga sikaso, ti negosyo, napapake ni mama, iso ang tinagtutulagan nga kalaysa. Double wedding nga talaga manong. Naggandanan ti kalaysa mi, kani Amy, kasama tayong ti kalaysa da June, kini Sonia. Kaya nakaragsak kami, kasmat kinaragsak da kita agabalayan. Kasi tinapasamak manong nemi, kasi iti
na plano. Dagiti agasawan nga Sonia ken June manong nemi sudan tinangasikaso iti negosyo da papake ni mama at panawon matentap no agritiro da no pay napigsa da pay lang. Kada kami met manong nemi ti asawak nga ni Emily saan nga nagsusubli pa iti abroad saan nagmata na si Maksakay iti barko ngem nakapundar kami manong nemi kada kitay moderno apagkalap ng bangka di motor kanadaan kami tinalawang ang beach resort nga iman manage me. Iman manage ti asawak manong nemi ti beach resort kaduanak ken kasak mo ti kangarunang manage kada kiti pagkalap di kiti kalugaran mi ken kabangay bang nga ili nga mangalap nga nangitadak kada kitay bangka di motor. Da kami manong nemi nga gagayam AAA kastamatan nga single jack da Alex, Alan, Arnel ken siya ken Jimmy nagtultuloy at tamat manong nemi iti kikinita mi panagtitipon mi no kasta nga mailiw kami manong nga mapanag-fishing mapanagpana, mapanag-joyride no mapagpapada kami nga daanin ti pamilya kanadaanin iti anak talo dagiti nagbaling anak mi kini Emily idinto tatalumet da June kini Sonia. Dahito iti pagkasalita akbanong kadagyaman naklauna iti anus mo nang impasa kalbasan nga nak-inserking ka iti detalyena. Kaya managlawan iti laig mo ng ornos kat sabi kumatad damat na batik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag kada kiti patak nga dibngeg. More power to your program. Tingor nagyaman ang pagayam mo, Jimmy. Thank you, Matkin ka, Jimmy. Thank you po. Thank you, salamat po. Salamat po. Kinirad to ba din madamdama, ya? Madamdama, anak to manin.